I'm back again ndithudi nkhani zachilema zomwe zidzakafukufuku chifukwa chani ndizonena kuti anyamata kuzepulatu aja adatumidwa kuti achite kafukufukuyi mpaka natu ndi mdima taonani chithunzi zimenezo mwachiona achinauta milandu titachemeratu pamenepo ku airport magayi kwafinya magayi amene ankaonetsetsa zonotino zokhudzana ndakuti ndi kayendedwe ka ndege kaja zimakhudza fotokozani zimakompyuta zanu zapa zinkayenda motani ndipo nomwe tipatse data yonse imene yofunikira fanzi yonseto kumeneko kungopangiratu ukopaleti pamene paja ayi tifotokoze bwinobwino kaya nkhanizi kuti zizimvekanso tu bwinobwino magayi ndinakuwuzani kale kunena kuti ndikhalanso ndikubwera ndi update ina mmene zingayendere ndekuti ku airport kumene kuja ndinakamba zotaotanya milandu anayizonotino anayitana akuluakulu amene amayang'anira ku airportipo ndikuwakhazika ndithu pa tebulo afotokoze meeting ndipo nati meeting idakachitikabe kenako kumene kwatenga ndekuti mwina mwake mphamvu zonse kuti tsopano akhoza kuyenda malo onse apa airportipo kenako ndibwera ndi ripoti mmene zingakhalirenso kumeneko ndabweratu apa kunena kuti tikunena panopatu achinaotanya milandu amaliza komatu amaliza ndekuti ndi mdima anapita ndithudi ku madepartment onse ofunikira kumeneko zaku airport kuti akafotokoze bwinobwino anthu amene amagwira ntchito kumeneko zinayenda motani ndipo atakafika kumene kuli zimakompyuta kumene taonera kumeneko anthu oto afotokoze kunena kuti uthenga wonse ndi information yonse ya zomwe zidachitika pa 10 Juni 2024 tsiku lomweno ndekuti ndegeje napezi kuti asowa mpaka na ngozi zane mpaka kuluza miyoyo ya anthu amene ajawa 9 kuphatikizapo ndekuti wachiwiri wakale wamtsogoleri wa dziko lino vice president wakale ndithu wa dziko linoli chiyankhulo zoto pamenepo Saulos Chilima koma mukumvatu zomwe tikutanthauzeti ndi zonena kuti information yonse ija kuti ali nayo fanziyo inasunga kaya ndi maaudio kaya ndi zani kaya mapu inkayenda bwanji ndege ndifande kuti zimene umaonetsa pa kompyuta zonse akuti anasunga ndithu amene wawa ndipo information yokhudzana kaya ndi zanyengo nthawi imeneyo kuti nyengo inali bwanji kodi information kaya ndege zinayenda motani zonse ndithu iwowa akuti anasunga kumene kwako ku airport ndipo awa anatotanya milandu ya ndefe tabweratu ndekuti ziti zimenezo tufuna mutipatse information imeneyo ndipo tatsimikiza ambali ya ku airport yokunena kuti ife atatifunsatu ma information onse tapatsa tikunena panopa komiti imene itabwera anyamilandu ndi timu yawo tapatsa zimene amafuna sangadzanene mawa kunena kuti sitinapatse zonse zimene atifunsa kuti tapatse ifeyo tapatsa ndipo atengadi anthu amene wawa kenako tunde kuti aotanya milandu akutsimikiza kuti notinde apatu ndizonena kuti nomene tatere chonchimo tikhala tupitirizabe kugwira ntchito ndipo zimene tipange ife tionetsese zonena kuti kafukufuku amene iru nde tikumugwira bwinobwino tikumayenda nanu ndi cholinga zonena kuti amalawa akhutire naye ndipo palibe zoti kapena kuthamanga kapena chanichani ayiso amalawa akhala akutsalira bwinobwino ndipo tigwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana tigwira ntchito ndi apolisi tigwira ntchito ndi amilitary china chicho zikhati kuyenda limodzi cholinga zonena kuti anthu apeze information yogwirika izizi zikamakatha nde kuti anthu adzakhutire nazo tigwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana ena akatswiri amene akudziwapo mwina kaya za zinthu zina ndi zina kandi madotolo kuti ayeze matupi ngati zingafunika kuti tikafukule matupi tikhati kugwira ntchito ndi anthu osiyanasiyana kuti kafukufuku ameneyo tikuti tunde kuti topamapeto penipeni madetail wake azakhala adzone kuti wina aliyense zana kuti mfitija ndiyo imene idapanga zotere ayi kapena mwina mwake anthuwo ndekuti idali ngozi kapena mwina mwake timangoaganizira nangati tikamakamba zonsetu fanziru imakhaye kulingalira ena ake kuti mfiti ndi ena ake ndaye inetu pano sindatchule munthu eti osati mukhale pasi nkumanena kuti Justin Teki ndamene amanoti amfiti ndi aujeni ine ndangoona kuti ngati mfitiyo ilipo ndi mmene zikuyendera apa pamwe aotanya milandu ndekuti mwina wakhoza peziko zonoti ayivula chigoba ndithu tikhoze kuiona kuti mfiti yake ndiyo koma ngati palibenso ndekuti tidzadziwanso mmene zingayendere amaliza tikunena panopa leroli
ndipo nafotokozanso kale kunena kuti mu programu yawo akamba kale kunena kuti iwowa ndekutitu mawa akhalanso akupita kujatu ku Chikangawa akuti ku nkhalango ya Nthungwa. Bwana wanga aota Nyamilandu, ine lero lokha nde mwandisangalatsa ndipo ntchito mwagwira bwino. Tikambabe zimenezo koma ndikufuna kungonena chonchi bwana mokupemphani mukapita kumeneko ku Nthungwako, kumenekoko kuli midzi tikukamba choncho. Tapita na bwana mukafunsenso anthu a midzi yoyandikana pamenepo. Chifukwa chani ndadabwatu kwambiri ntaona chithunzi china kuona kuti no ngakhale rutawa rusinali patalitu muzozonena kuti fanzi ya MCP azinachakwera anathamanga kapalapala kumene kuchana palapalako pamene panagwera ndege padzete. Mukumbukira chithunzi china chomaona anapalapalapo usizone kuti no basi no malo amene anagwera ndege panali mtengo anachotsa zimenezo. Iyayi tiona amene mungazitira aota Nyamilandu koma mangofuna upanga point out chithunzi tachionanisi mwaziona magaya chithunzi kopalapala kuja chithunzi ziso zinatengedwa kuti komweko. Mwaona tawa iyi muionetsetse pamene pandeti tengepo nthawi mwaionetsetsa tawa iyi pamene anapalapo ankapala tunde kuti no mmalireso mwa tawa moyandikana ndi tawa chonchi. Tawa ina iliyonse imakhala nde kuti ndikanyumba kamulonda pamenepo. Makosana inu amene munayandikana ndi tawa ine ndi ndairo yandikana nayo magetsi kungozima mmairo chitawa zimenezozo pamakhala ndeti kanyumba kamulonda pamenepo. Mulonda amakhala ali pati pamenepo. Makosana mulonda wa patawa imene iyi kodi adayenda motani? Kodi tsiku limenelo adajomba kapena kuti adadwala kapena malungo kapena zinakhala motani? Ngati sanajombe zinakhala motani akwepekene kukhala panali mulonda nde mulonda ameneyo muti ngati tiupala umakafika kumene kuli tawako nde muti mulondayo muti sadaone kuti ndege yagwa kapena kuti ayimbe foni kuti makosana kwachitikatu zotere kuno apolisi tathamangani moti mwanena kuti no mulonda ameneyo kunalibe chifukwa nde kuti tu ndamene othamangitsa zinthu kuti no timayenera tsiku lomwe lija ndege itangogwa cham'mateni ndikuti timayenera ndekuti pomafika half 10 kapena mwina 11 tikhaende kuti anthu amene azathamanga kukatani kukapeza. Anthu ena adza mwina tinakapeze kunoti mwina make kapena akupanga dzani ndoti mululu kuthamanga nawo ku chipatala ma first aid ndi zina zoterozo mwina bwezi tikumava zina koma ayi apopo ndekuti mulonda sanatani sanapezekepo pamene popo zizi. Ayi abwana zinthu ngati zimenezi ndi zimene ife timayembekezeratu kunoti no mafunso amene azikhala kumayankhidwa. Ndichoncho makosa anati nanga kapena mwina makene ndamene nduzitengera kwambiri nduzitengera paliwombo kwambiri ngati kuti noti tani final ngamana kuti tu amweneno a Justin munde muzitenga kwambiri uzitenga pa ngongo kuti zinthu ziro kapena mwina make ndine ndekha koma ndimaona ngati kuti mafunso ngati amene wandamene tikuyenera tizifunsa ndipo mayankho akazitani azipezeka. Nde bwana wanga mukapita kumeneko kuti aonesesani zonena kuti mwakafunsa anthu ozungulira kumeneko komanso mwina patawapo mutafunse kuti kodi no tawa imeneyi alonda amene amalondera nda kampani yanji nde mudatumiza ndani tsiku limenelo kuti agwire ntchito pamenepa nanga kodi no adayenda motani kapena adapanga design ntchito afotokozeso ku mbali yake ndithu. Akuluakulu leloli latha motero makamaka ku mbali ya kafukufuku wa ngozi ya ndege ya Chilema komanso anthu ena 8 aja. Timanena kuti awawawa aota Nyamilandu inu mwaona bwanji mmene agwirira ntchito lero kuyamba mmamawa mpaka na pano mdimawo mungapatseko mawu otani chifukwa nthawi zina zake amakhala alema ndoti notino atopa ndithu kuti kapena mwina ndi ngozi siya inu mungapatseko mawu otani ngati Amalawi mukuona mmene azepulira leloli. Tapatsani mawu amenewo nkutheka mwina angaonereko video imeneyi apatseni mawuwo mu comment section koma ife tikufuna kunena kuti chani kuchoka ku Justin Tech Malawi Trends TV. Abwana inu aota Nyamilandu ndi timu yanu yonse ulemu ndithu upite kwa inu lerotu chisoti tikuvulira inu kuti ntchito mwagwira nako mbali ya ife tokha ndithu ndifokotira ndi mmene mwagwirira lero kaya mwina anzathuwoko angakatiuzenso mu comment section imo muzimvere nokhatu abwana ndipo mugone kutali ndi moto chifukwa chani mukamakalasa zoterezi
ena ake mwina mwake sangamakondwe nazo ndipotu angamalingalire zonena kuti akawombeze maula mwa asing'anga kapenanso mwina akagwire nyanga zawo cholinga choti mwina mwake akukantheni nazo usikuno, koma bwana inutu ndithu mugone kutali ndi moto akuti.